Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoolu, niŋ ali baatima Lajadaman na AR radio ɲiŋ to aniŋ na Media TV. Komeŋ baadiŋo dalita a la ɲaameŋ waati wo waati, sometime ka naa, ka moolu la audiolu samba ali naŋ, aniŋ ntolu faŋo la kibaaroolu, aniŋ na programolu, komeŋ ka meŋ broadcast, komeŋ niŋ naata live streaming na, aniŋ kuu koteŋolu la meŋ be tendiŋ politikoo la na bankoo kaŋ, aniŋ social issues. Ɲiŋ doo mu politique kuwolu ti, miŋ na meŋ samba la naŋ, komeŋ a maarii dalita naa la le, ka a fo meŋ Ba Dembo Jadama, a ka audiolu meŋ bula naŋ occasionally, komeŋ daliiloo le ka a tinna a ka audiolu bula, komeŋ ka jamfa ɲoo la domandiŋ. Niŋ a ye meŋ ke waatoo meŋ na, i se a loŋ ko kuu le be keriŋ, ka a fo meŋ na contemporaneous issues meŋ be na bankoo kaŋ, a ka ɲiŋ audiolu bula wo daliiloo le kaŋ. Saayiŋ, ali ŋa update labaŋo meŋ a naata naa feteŋ saayiŋ teŋ, miŋ na meŋ play la ali ye, wo be dendiŋ muŋ ne kaŋ, komeŋ futata kampaaɲo ɲiŋ na final daysolu kono. So, wo update o ɲiŋ, aniŋ issue mennu be bankoo kaŋ, meŋ naata banku diŋ jamaa concern, be ɲiŋ temboo meŋ to fo diyaamoolu be fo kaŋ, kumoolu be fo kaŋ, a fanaŋ diyaamuta wolu fanaŋ na le, aniŋ politikoo, aniŋ fanaŋ bankoo, kabiriŋ First Republic ka fo ɲiŋ Third Republic meŋ be a kono, a diyaamoo ke wolu bee la. So, ŋa naa ŋa lamoyi a la kumakaŋolu la, a ye meŋ fintindi, audiolu meŋ a ye i kii naŋ, i be ɲoo noo kaŋ ɲaameŋ, komeŋ niŋ i naata a jiibee a la original audio le mu meŋ i maŋ finti dulaa to foloo, so puru ka i play jaŋ, then after, i si naa i fintindi dulaa koteŋolu to a ka i kii daameŋ to. So ŋa naa lamoyi a la audiolu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambia diŋ bee too. Good evening, all Gambians people, both here and diaspora. N naata puru ka kontondiroo dii Gambia diŋo bee la, aniŋ ka yaamariloo sindi Gambia diŋo bee ma, aniŋ ka tenturoo dii Gambia diŋo bee ma, diŋ kendoo, Gambia diŋ kendoo le mennu katata politikoo kono. Ka bo bii la, n be a yitandi la ali la ko ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali niŋ baara. Kaatu ko hadamadiŋo, niŋ i be a joo la dookuu kendoo la, a ye meŋ baara, joori foloo foloo meŋ importanta, wo le mu meŋ be a jusoo laa la, wo le mu i niŋ baara. Bayiri niŋ baara fota moo wo moo ye, a ye kuu le kata, kuwo meŋ ɲiiɲaata, kuwo meŋ beteyaata. Wo ti bii, Gambia diŋo bee ye a loŋ ko n bota political battlefield. A kabanta saama, political sojaroolu bee be sayi la i la base. Bii ceasefire ɲanta soto la, ka taa negotiation table, puru ka kayiroo londi, kayiroo meŋ be bankoo nafaa la, ka muru ɲoo kaŋ, baadiyaalu ye soki ɲoo la, kafuɲooyaalu ye soki ɲoo la, siiɲooliyaalu fanaŋ ye bambaŋ. Yoo, politikoo naata le puru ka n kafu ɲoo ma, ka n na ideyaalu samba naŋ ɲoo kaŋ, ka ɲoo saba kumakaŋolu la meŋ ye a loŋ ko a si n bee nafaa. Bari a maŋ ɲaŋ na ke la kumakaŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si fitinoo naatindi n dammaalu teema, a ye haasidiyaa naatindi n dammaalu teema, ka konnanteyaa naatindi n dammaalu teema, because politikoo bi taa le, bari ntolu be remain la le. Gambia maŋ ke bii Gambia ti, biriŋ tubaaboolu maŋ jaŋ mara. Gambia be maraloo la, Gambia diŋolu be maraloo la, wo tumoo ka a fo Gambia ye Manding Empire. A be wo Manding Empire le kono through history, fo tubaaboolu naata ka Gambia bondi, ye tubaabu maraloo dundi, ye n na moofiŋ semboo ɲiŋ bondi n bulu. Biriŋ i ye tubaabu maraloo dundi n bulu, i ye a niŋ meŋ dii n na, wo le mu political tools. Biriŋ i ye politikoo la jooraŋo duŋ n bulu, i ye n fahaamundi, i ye n karandi politikoo taaɲaa la, politikoo la structure ɲanta loo la ɲaameŋ, ɲoomoyoo ɲanta ke la n teema ɲaameŋ, meŋ si fitinoo naatindi n teema, komeŋ wo tumoo, moo fiŋolu le be maraloo la n dammaalu, n ka semboolu mennu taa ɲoo kaŋ, wo semboolu naata naa wolu eliminate. I ye wolu bondi n bulu ka a je ko wolu mu sembe baa lelu ti, wolu mu sembe jawu baa lelu ti. I naata naa muŋ ne ke, i ye n na ideyaalu faliŋ, i ye i faliŋ politikoo la. Instead of socialism, i ye politikoo naatindi meŋ ye a loŋ ko i ko civilizing politique, wo le mu democracy. Wo democracy, n be maraloo la wo le la, n ka ɲoo samba wo le la, n ka n hakkiloo tu n fookumoolu to, n ka n hakkiloo tu n keekuwolu to, puru n kana kuu ke meŋ si n dammaalu dundi noo ɲoo la. Kaatu n warata ɲoo ti ɲaameŋ, n jamfata ɲoo ti ɲaameŋ, n hakkiloolu fanaŋ be ɲoo ye wo le ɲaama. N na hakkiloolu nanata kaaɲaŋ noo la, aduŋ n na miiraloolu fanaŋ nanata kaaɲaŋ noo la. Bayiri biriŋ Ala ye n daa, a ye n jamfandi ɲoo ti, a ye n warandi ɲoo ti, a ye n fiindi ɲoo ti, a ye n koyindi ɲoo ti. Wo ti ko, kuu meŋ be wo ɲaama, tubaaboolu ye politikoo duŋ n bulu waatoo meŋ na, i ye ɲiŋ nelu bee meesoo. I ye a niŋ wo lelu duŋ n bulu puru n si taa hakkiloo la, hakkiloo meŋ be kaaɲaŋ na n fee, meŋ be n na baadiyaalu joki la, meŋ kana n na baadiyaalu kuntu, i ye wo hakkiloo tu n bulu, wo le ye a tinna i ko political democracy. Wo democracy, wo le fanaŋ mu politikoo ɲaaɲimmaa ti. Ka a je ko politikoo siifaa siyaata, bari niŋ i maŋ democracy politikoo taamandi, i be ke la dictator le ti, aduŋ niŋ i keta dictator ti, wo nuntoo marali ko foloolu meŋ tubaaboolu ye i bo n bulu, a kabanta i be wo sila kiliŋo le naati la. Wo le ye a tinna i ye i bondi n bulu. Wo to bii, n si a fo noo ko Gambia, we are now qualified. We experience lot. Ŋa faamuri jamaa soto, ŋa londi jamaa soto. Wo kumaasita waati jaŋ, Gambia la political experience. Biriŋ Baba Jawara la time, for 32 years ruling government, PPP, Jawara maŋ turu jawu fii ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ tribalism fii ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye equal right and justice, kayiroo niŋ tankoo, a ye wo le loo ɲiŋ bankoo kaŋ, aduŋ a ye wo le fanaŋ bula ɲiŋ bankoo kaŋ. Baba Kairaba Jawara, a niŋ a la patiyo meŋ keta PPP, i ye ɲiŋ bankoo mara sanji 32 meŋ kono. Gambia diŋolu maŋ konko. Gambia diŋolu maŋ feetoo. Gambia diŋolu ɲanta ɲoo to. Gambia diŋolu maŋ demokarasii loŋ. I maŋ ɲiŋ loŋ jumaa le mu sii kaari ti, jumaa le mu sii kaari ti. Siyo bee keta baa kiliŋ, faa kiliŋ. Bayiri Jawara la musu foloo mu hakuwo le ti. Jawara la diina foloo mu misilimeyaa le ti, a naata labaŋ Christianity kono. A naata bo Christianity, a taata musilimeyaa kono koteke, as he is. Jawara la musu fulanjaŋo mu suruwaa le ti. A la musu sabanjaŋo naata ke Mandinkoo ti. Bari ɲinnu bee niŋ i be State House to, i buka a loŋ sii jumaa le mu ɲinnu ti. Biriŋ Jawara to, fo a la musoolu to, fo a diŋolu to, i buka a loŋ sii jumaa le mu jumaa ti. Jawara ye n samba demokarasii kaŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata, a ɲaaboo warata. Wo le ye a tinna a keta alifaa ti, a keta diamond ti Gambia bankoo kaŋ, a keta diamond ti Afrika kono, a keta diamond ti West Africa kono. Jawara naata tara moo foloolu le kono mennu ye mennu keta Pan-Africanist, ka taa Kwame Nkrumah ɲolu, Lumumba ɲolu, Sékou Touré ɲolu, ka taa Senegal, Léopold Président Senghor, ka naa Afrika la banku koteŋolu to. I ye Afrika ɲandi n faŋ to. I ye buloolu dii ɲoo la, i ye African Union loo. N naa bee sotota Addis Ababa, Ethiopia. Baadiŋolu, politikoo developta fo a futata bii tiloo to. Jawara booriŋo jee, Yaya Jammeh naata. Alhamdulillah, Yaya fanaŋ ye maraloo ke 21 years. Yaya la maraloo kono, a tambita a bulu wo, a dasata wo, a kaaɲanta, bari maraliŋ koleŋ baa Gambia dunta meŋ kono. Meŋ naata ke history ti, aduŋ history daa wo daa fo a ye saata. Meŋ keta, wo le ka fo. A ɲanta ke la wo, a maŋ ɲaŋ ke la wo, bari niŋ a tara a keta, a be fo la de. Niŋ Yaya Jammeh naata naa politikoo yelemandi bulu doo kaŋ, buloo meŋ Gambia diŋolu maŋ a loŋ, Gambia diŋolu maŋ lafi a la, duniyaa maŋ lafi buloo meŋ na, hadamadiŋyaa maŋ lafi meŋ na, Yaya ye mara wo le ɲaama for 21 years. Bari naata ke sabarilaa ti, Gambia diŋo bee keta sabarilaa ti, naata ke kee kende baa ti, n keta ɲoo kanulaa ti. Yaya bi naa maraloo la tumoo meŋ na, tribalism maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Bari biriŋ Yaya ye maraloo ke, a la maraloo sanji foloo fulanjaŋo kono, we see tuma doo lafita meŋ na, n be a soto la le. Alhamdulillahi. Moo mu meŋ ti, i mu wo le ti. Wo tumoo Yaya niŋ ŋaniyoo meŋ naata mansayaa kono, ntolu maŋ a loŋ, bari ate ye a loŋ ne, Ala ye a loŋ, meŋ ye a daa. A ye meŋ yitandi ntolu la, ŋa meŋ je, ŋa wo le loŋ. Wo naata naa ke history ti. Moo faa, ka moolu soroŋ, ka moolu bayi, hani ka furewolu kondeemu ka naa baadee ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo bee sotota Yaya Jammeh la waatoolu la. Moo wo moo, niŋ i be Gambia bankoo kaŋ, i niyo tarata kumboo kaŋ. Fo n dunta 2016 kono. 2016, the last campaign, Yaya Jammeh ye suloo meŋ duŋ, a ye yiroo meŋ tutu, wo mu yiri jawu baa le ti. Wo le keta tribalism yiroo ti. Wo tribalism yiroo, niŋ i ye a diŋo domo, a dunta i kono, posinoo le mu. Niŋ i ye a jamboo kati, i ye a faji, i ye a miŋ, posinoo le mu. Niŋ i seyita a yiroo koto, posinoo le mu. Gambia diŋolu maŋ a loŋ, n be ɲiŋ kuwo n be a tackle la ɲaadii le, n be a manage la ɲaadii, because Yaya ye a tutu le, a ye a jiiboŋ fo a falinta. A falinta waatoo meŋ na, a ye buloolu fayi, a ye suloolu duŋ, i jamfata. A la last campaign o kono, a ye daa fo a ye sii kiliŋolu ma, wo sii kiliŋolu, a ye kumakaŋ koleŋolu fo i ye, a ye tooɲeeri baa ke, a maŋ jara ŋa sii too fo. Bari wo siyolu mennu ye a daa tiliŋ i la, a ye kumakaŋ koleŋo fo i ye. Gambia moo wo moo niŋ i bota Yaya Jammeh la maraloo kalama jaŋ, i bota, i ye a loŋ ne. Koleyaa wo koleyaa, niŋ a dimita, Yaya ye a laa wo siyolu kaŋ jaŋ. Bari wo siyolu nama naa fo ko, Yaya mu siyo meŋ ti a maŋ beteyaa. Wo siyolu nama naa fo ko, n be keloo le ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo siyolu nama naa fo ko, ɲiŋ bankoo sii kiliŋ ne taa mu. Wo siyolu nama naa fo ko, ɲiŋ bankoo n be sii doolu bee bayi la le. Sii kiliŋ doroŋ ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari hakkiloo le ka tentendiroo ke. Nendiri jamaa fota. Kuma jamaa fota. Ali taa ali juuɲaa silaŋ siiraŋo kaŋ. 100 billion years n be tara la ɲiŋ siiraŋo kaŋ, nafaa diyaata n ye ɲaameŋ, ŋa a ke wo ɲaama. Ali ye ali faŋ muta muŋ ne ti, niŋ meŋ maŋ i faŋ kelaŋo loŋ, n be i kuntuŋ kuntuŋ na, ŋa i saariŋ 60 feet deep. Ali ali daalu soroŋ. Ali ye karinaatoolu bula ali la. Ali maŋ ke feŋ ti jaŋ. Ali te ke la feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali nanata maraloo ke la ɲiŋ bankoo kaŋ for million years coming. Alhamdulillah. Ɲiŋ kumoolu dimita. Bari a ye wo fo siyolu mennu ma, wo siyolu keta muɲalaa baa ti de. Kaatu ko kumoo koleyaata baake. I mu mansakee le ti baŋ? I mu seefu le ti baŋ? I mu minisita le ti baŋ? I mu suutii le ti baŋ? I mu alikaali le ti baŋ? I mu kafu kuntii le ti baŋ? Niŋ i be duniyaa ɲaato, i be kafoo ɲaato, more than 10 people, i ɲanta i la kumakaŋo tenteŋ na baake. I ye a jiibee. Ite la kuma kiliŋ, wo be analyse la, a be ke la kuma 10 ne ti. Wo kuma 10, doolu be a analyse la, a ye ke kuma 20. Doolu be a analyse la, a ye ke 100. Dandulaa buka naa soto a la. Niŋ kumakaŋ tiɲaariŋo le mu, wo tiɲaaroo be continuer la doroŋ. Niŋ dadaariŋo le mu, wo dadaariŋo be continuer la doroŋ, n be ɲoo fuulaa la. N be dadaaroo ke la wo le la, wo tumoo ite ye kumakaŋ kiliŋ ne bula, dadaari le mu. Bari a be ke la 10, 20, 100, fo kumakaŋ miliyoŋ 1. Woto baadiŋolu, Gambia mu Gambia le ti. Politikoo mu politikoo le ti. We will go back to our normal systems. Komeŋ n be ɲaameŋ nuŋ, a fele n be muru kaŋ, ceasefire sotota, kaatu ko n bota politikoo keloo le kono. Tubaaboolu ko ɲaadii ko political is word of war. Kumakaŋ ne mu, keloo le mu, daa la keloo le mu. Bari a maŋ ke kidoo la keloo ti. Woto daa la keloo fele, ceasefire be soto la. A kuyaata mee, a diyaata mee, Allahu Taala Mansoo ko ceasefire be soto la. Kayiroo be naa. Ɲoomoyoo bi naa. Tenkuŋo bi naa. Ɲaatotaa bi naa. Developmentoo bi naa. Bayiri diyaamoo bee ka suŋ wo le la. Ali karitawo dii n na, n be ɲiŋ ne ke la ali ye. Moo naa maŋ naa a fo ali karitawo dii n na, ŋa naa ali faa. Ali karitawo dii n na, ŋa naa ali soroŋ. Politicien kiliŋ naa maŋ naa a fo ali karitawo dii n na, n be ali buutee la le, n bi naa ali baa neŋ na le, n bi naa ali fata la le. I bee ka i dantee meŋ na, ali karitawo dii n na. Ali lafita meŋ na, ŋa a ke ali ye. Wo tayimoo, a bee sonta ka ke joŋyaa ti banku diŋolu ye. I bee sonta i ye i faŋ mondi yaatindi banku diŋolu ye. Puru ɲiŋ kamma ko moo wo moo la karte kisi kiliŋo i si wo soto noo. Bayiri i ye a je ko karte kisi kiliŋo wo le valeurta. Wo le dictateur bondi jaŋ meŋ ko 1 million years a be sii la jaŋ, a te bo, moo te a wulindi. Wo dictateur kiliŋo, wo le ye a je ko karitawo la important, wo le ye a bondi ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari n ko, baadiŋolu, politikoo banta le saayiŋ de. Today, n be a fo la bii le mu last day ti, political war in between us. Moo wo moo, i la kidoolu, i koloŋ, i ye i landi ɲoo kaŋ. Bankoo la interest kaŋ. Kaatu political sojaroolu bee be muru la i la base saama niŋ Ala sonta. By 12 o'clock midnight. Aniŋ jooraŋ wo jooraŋ niŋ i ye a taa politikoo, i be a bee seyindi la, i ye a bondi daameŋ. Baadiŋolu, politikoo koleyaata baake hakilintaŋo ye. Bari politikoo sooneeyaata baake hakkilimaa ye. Gambia mu bankundiŋ ne ti, bari Gambia diŋolu hakkiloo warata baake. Aduŋ Gambia diŋolu ŋa ɲoo kanu baake. Biriŋ ŋa taama wuloo kono baŋ, a Gambia bankoo kaŋ jaŋ baŋ, ɲoo kanoo be n teema la doroŋ. Woto n be ali daani la, wo ɲoo kanoo ɲiŋ, ali ŋa feeroo ke ŋa wo maintain. Politikoo ka taa le a ye naa, but Gambia still remain. Ntolu le ye ɲoo futuu. Ntolu le ka ɲoo kulli. Niŋ saŋo keta moo faata n kono, ntolu le ka ɲoo baadee. Aduŋ niŋ m be ke la kaburoo kono, sii kiliŋ buka loo kunto, sii kiliŋ buka sali i ma. Wo ti bii, suu wo suu, siyo meŋ bee be Gambia, a bee be wo suwo ɲiŋ kono le. A musu to baŋ, a kee to baŋ, m be jakasiriŋ ne, anduŋ Ala le ye wo ke, aduŋ sonta a la le. N te fata noo la de. Politikoo te n bondi noo la. Politikoo te n fatandi noo la. Kumakaŋo le ka taa ka futa jee ka a fo m be jantee la le. Bari duuriŋolu le ka a fo m be jantee la le. A tonde luntaŋolu le ka a fo m be jantee la le. Bari duuriŋo, wo ka a fo le jaŋ m be duu la le. M be meŋ fo la ali ye, sii kiliŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ si a ɲoŋ siyo bayi noo ɲiŋ bankoo kaŋ. We all equal. Wo ti n ko, moo fooreŋolu niŋ moo keeɲaaloŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ miira soto, fayida te i la, hani arijana faŋo te i. Wo moo kuntaŋolu, wolu le ka lafi ka siyolu kamfandi ɲoo kamma. Puru i si fitina, itolu la politikoo failures meŋ soto, puru niŋ maloo meŋ bi taa, ka wo bundaa jaara wo la. Wo le ye ɲiŋ tribalism, dictator ideal bee sama naŋ ka a fayi n kono. Ali ŋa hakkili tu wo to baake, baadiŋolu. Wo moo kuntaŋolu la, wo kuma fuuriŋolu la. Saayiŋ, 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 saayiŋ teŋ, audio mennu be circulate kaŋ, video mennu be circulate kaŋ. The last politic, moolu mennu ye a fo, ali ŋa i jiibee labaŋo be ke la ɲaameŋ. Already wolu labaŋolu tiɲaata le. Kaatu ko, Dembo by force, keebaa baa le mu, alifaa baa le mu. Bayiri ka ke keebaa ti, aniŋ ka ke alifaa ti maŋ kiliŋ. Doo si ke keebaa ti, alifaa nte a ti. Doo si ke keebaa ti, alifaa le mu a ti. Ɲinnu bee mu title le ti. Baadiŋolu, Dembo by force, a ye kuma kuruŋ baa le fo. A ye daajikoo kuruŋ baa le fo. Bayiri nte nte a fo noo la Dembo by force ye n faa, n si a fo noo a ye n kotoo. But Dembo te nte wuluu noo la because nte ye Dembo je le n niŋ a be grand place kiliŋ ne Bakau. Anduŋ Dembo by force, Dembo Bojang ne mu. Bakau diŋo le mu. Nte biriŋ 1974 m be Bakau. N niŋ Dembo le be grand place kiliŋ. Bakau Bantaba, ntolu le ka damoo ke ɲoo kaŋ. M bariŋ konoto Baa Laalo Jammeh. Moo wo moo ye Bakau loŋ, meŋ siita Bakau, a bee ye a loŋ ne jumaa le mu Baa Laalo Jammeh ti New Town. Baa Laalo le Dembo by force too laa Dembo by force la. Wo tumoo Honorable Kamara banta accident to Bakau. I ye Dembo by force tomboŋ. Doolu maŋ lafi a la, doolu lafita a la, Baa Laalo Jammeh ye Dembo by force tomboŋ. A dii Bakawunkoolu la, bari a ko Bakawunkoolu ye ko, ɲiŋ mu ali la moo le ti, ali kana ɲiŋ fayi. Bakawunkoolu ye Dembo by force londi, i ko ɲiŋ be kaɲa la jaŋ ne by force. Dembo by force naata teŋ. Bari Dembo la londi maŋ futa jee, a la karaŋ maŋ futa jee. Muŋ na leŋ m bota ŋa kuma kiliŋ fo ali ye baŋ, ŋa Dembo loŋ baake le. Kamfaa fula le be Dembo by force feeɲoo la. Dembo kamfaata Adama bulu, Dembo kamfaata Ousainou Darboe bulu. Ali i lamoyi n ma baake. Dembo kamfaata Ousainou bulu meŋ na, it's all about position. Bayiri Dembo le Adama Barrow tomboŋ puru ka a londi UDP la flag bearer yaa la, wo tumoo Ba Ousainou be bunjaŋ wo to. A ye Aja Yama Secka convince. Dembo le Aja Yama Secka convince. Aja Yama Secka musoo le mu, bari musu hakkilimaa le mu. A sonta Dembo la convince la, bayiri itolu le be banta. Musoo si kalamuta ɲaameŋ, musoo si keloo ke ɲaa wo ɲaa, a maŋ kewo sii. Aja Yama Secka strong ta baake. Wo time o, Dembo, a ye Ousainou bula jamfaa kono. Ate le ko Aja Yama Secka ye ko, Ousainou, ɲiŋ demonstrationoo meŋ Ousainou ye a ke teŋ, a maŋ ɲaŋ na a ke la a dammaa. Ousainou ɲanta, a niŋ party doolu le ɲanta a ke la. Ousainou lafita UDP te la because ate ye a loŋ ko ate te UDP mara noo la. Ate UDP presidentyaa noo la. Sanji jelu m be kartoo fayi la, m buka gaɲee. A ye naa labaŋ demonstrationoo, niŋ Solo Sandeng ye demonstrationoo ke, i ye a buutee, a faata. Ousainou Niang mu lawyer le ti. Ate ɲanta meŋ ke la wo le mu a ye Solo Sandeng na case fight through legal way. Bari a maŋ ɲaŋ na finti la ka demonstrate. Ousainou lafita ka UDP le tayi. Wo le ye Ousainou fintindi ka demonstrate. Saayiŋ i naata ate muta. Wo to ali ŋa ɲina Ousainou la baŋ, ŋa moo tomboŋ meŋ si Gambia samba noo. Ali si i lamoyi m ma baake, baadiŋolu. A je Yama Seka convince, a je a ko a ye ko, hani Dembo, statementoo meŋ i ye a fo teŋ, wo nte, wo maŋ ke Ousainou na daliiloo ti puru ka demonstrate. Ousainou demonstrate ɲiŋ ne la ka tooɲaa sabatindi, ka Solo furawoo yitandi i la. Because i ye Ousainou kibaari le ko i ye Solo faa le. Fo right le be ɲinnu bulu baŋ puru i ye Solo Sandeng faa? A ko a ye ŋa ɲina wo to la. Ŋa feeroo ke doroŋ, hani bii bankoo struggle continues. Niŋ i ye Ousainou muta, i ye Ousainou ne muta, bari i maŋ ntolu muta. A ko a ye ko ŋa moo tomboŋ meŋ si loo noo UDP la fulaakoo la, hani a maarii te gaɲee la, bari UDP kana a faa. Ɲiŋ daliiloo, Dembo by force ye jamfaa dati juuna le. Wo tumoo Ousainou be bunjawo to. I ye Adama Barrow tomboŋ teŋ ne. Adama Barrow niŋ mennu ye ɲoo saboo ke political bureau kono. Wo tumoo Adama mu musoo le ti, kente, kaŋ te a la. A maŋ daajikoo, a te tooɲaa fo la. Musu daajikoo le be a la. Hani niŋ ali ye a korosi, a diyaamu ɲaa faŋ platformoo to, a ka diyaamu le ko fora musu jeekoo. Wo to n ko, tiɲaaroo foloo te dulaa jaŋ ne. Ɲiŋ Dembo by force ɲolu le keta Adama la naafikoo ti. Itolu le keta Ousainou Darboe niŋ Adama teema naafikoo ti. Biriŋ a ye wo feŋ ke, fo Ala ye a ke ka kumoo sutuyandi, m maŋ lafi n na audio kumoolu ye jamfa. A futata ɲiŋ to, kartoo fayita fo Adama Barrow gaɲeeta, a keta bankoo la president ti. Dembo ye a expect ko i be minister positionoo dii la a la. Ousainou Darboe fintiriŋ. A ko Adama ye ko saayiŋ duŋ positionoo nte be muŋ ne soto la? Adama ko a ye ko, Dembo ko a ma, a ko a ye ko niŋ n ko m be positionoo dii la i la, a ko a ye ko m be mistake la le, because coalitionoo la mansakundaa le. Tooɲaa, alitolu le n tomboŋ, UDP ye. A ko a ye bari m batu, niŋ cabinet siita, walla politikoo ɲaatonkoolu siita, bari a fele Ousainou fintita bunjawo to. Ŋa a jiibee, i si palaasi jumaa le samba noo. Dembo ko a ye bari niŋ i ko i be a bula la Ousainou bulu, Ousainou te palaasi dii noo la nte la, Adama. Kaatu ko nte maŋ i bondi, Ousainou maŋ i bondi bunjawo to. Ntolu le ye i bondi bunjawo to, aduŋ Ousainou maŋ i siindi ɲiŋ siiraŋo kono. Niŋ i ye a tu Ousainou bulu, ɲiŋ siiraŋo meŋ be a kono teŋ, Ousainou be lafiriŋ jee le la, a maŋ a soto. Niŋ i ye a tu a bulu, a be i bayi la m bala le. Ousainou Darboe be lafi la ŋa jamfa i la. Aniŋ n jamfata i la, a be i kutu la i la le. A ko a ye Ousainou Darboe be lafiriŋ ɲiŋ palaasoo le la, i la ɲiŋ siiraŋo. Hani niŋ i ye suboo kuntu i ye a dii a la, niŋ i maŋ ɲiŋ siiraŋo dii a la, a ko a te i tentu la. A ko a ye ko, ŋa ɲiŋ ne loŋ, wo le ye a tinna m maŋ lafi i ye Ousainou dundi piccoo kono. Kaatu Ousainou ŋaniyoo te nte ye, n naa meeta politikoo kono le, Ousainou ye nte tara politikoo kono le. By then I was NCP. Ousainou was a lawyer. Ousainou le NCP teyi, a ke UDP ti. Wo Ousainou Darboe ŋaniyoo te NCP ye. Baadiŋolu, Dembo by Force mu moo kuruŋo le ti. A maŋ beteyaa. Wo kamfaa Dembo ye wo le soto Ousainou Darboe la, ka kumoo sutuyandi ali ye. A ko a be a je la Ousainou fanaŋ be doo jooraŋ tiɲaa la, because Ousainou maŋ lafi ate ye ke feŋ ti. A tuta wo advising positionoo to. Aniŋ Henry Gomez ɲolu bee. Bari Henry Gomez wo naa la fansuŋ patiyoo le. Bari a maŋ karaŋ, a maŋ feŋ loŋ. Dembo by Force the same. Ate, a naa la patiyoo le, bari a te ke noo la UDP ɲaatonkoo ti bayiri Adama Barrow le oppositionoo taa bulu. Henry Gomez, niŋ i ye a je minister palaasoo dii wo la, wo ye a fansuŋ patiyoo le soto, ate le mu patiyoo la flag bearer ti. Dembo by Force tarata in a funny position. Adama ye meŋ fo a ye concerning Ousainou la karoo la, tooɲaa ti jee. Dembo ye meŋ fo Adama ye concerning Ousainou la karoo la, tooɲaa ti jee. I tarata wo conditionoo le kono, wo political war a be in between them. Bari Ousainou Darboe kuŋo faata de. Bayiri a maŋ meŋ tuku, a maŋ meŋ loŋ. I ko be a kaŋo laa la a la. Ala si tooɲaa ɲiŋ lankenema. Ousainou sabarita, a maŋ a loŋ meŋ be keriŋ faŋ, yaara wo tumoo Adama Barrow ka a jiibee, Dembo by Force ka meŋ fo Adama ye. Adama ka Ousainou jiibee wo le la, baadiŋolu, ɲiŋ te diyaa la de. Kuma jamaa le fota. Adama ka a fo la ko Ousainou maŋ te lafi. A ye Isatou Touray, a ye wo le ŋaniyaa UDP la flag bearer yaa la, but not me. Ala le nte ke n palaasoo to. Dembo by Force le ye a fo Adama Barrow ye. Dembo by Force le ye a fo Adama Barrow ye ko Ousainou Darboe maŋ lafi i ye ke ɲiŋ flag bearer ti. Because a ye a loŋ ko niŋ i ye ɲiŋ palaasoo muta, a te taa soto la. A ye a loŋ ko Isatou Touray niŋ wo ye palaasoo ɲiŋ muta, a duuta ɲaa, wo be a dii la a la le. Bayiri wo mu a la musoo le ti. Ɲiŋ ne political war be i teema. Dembo be meŋ disappointoo kono, a ye a loŋ ne ko i la politikoo failta. Completely i la politikoo failta le. A ye wuliyaa meŋ bee fo, Adama ye wuliyaa meŋ bee fo bankoo diŋolu ye, a bee failta. Ala ye i bee tenkereŋ. Ka a yitandi duniyaa la ko ɲiŋ mu wuloo le ti. Wuloo, haw haw koolaa, a maŋ feŋ noo. Dembo by Force te tooɲaa fo la, moo kuruŋo le mu a ti, naafikoo le mu a ti. Adama Barrow te tooɲaa fo la. I bee moo kuruŋ. I ye i la ɲiŋ mansakundaa samba moo kuruŋ niŋ naafikiyaa la. Fo sanji luuloo kamalita. Baadiŋolu, wo le ye a tinna Ala te barakoo dundi noo la ɲiŋ na mansakundaa kono. Because janfantuŋ mansakundaa le mu. I la ɲiŋ mansakundaa, i ye a loo janfaa le la, i ye a foundationoo loo janfaa le la, i ye a bulookoo loo janfaa le la, i ye a korikeetoo pempeŋ janfaa le la. Bari i maŋ a je, i ye a baŋ doroŋ, turbaa doo naata, i ko i be bundaalu ke la a la. Turbaa doo naata, a wutu kunto, a ye i waaɲaari. Faniyaa, janfaa, naafikiyaa, niŋ i ye buŋo loo a la, buŋo foɲo le ka a boyi. A fele le buŋo boyita. Wo le i bee jomolu, i maŋ taa dulaa soto. I bee be muluku muluku la ɲoo kaŋ. I maŋ a loŋ i be duŋ na buŋo meŋ kono, niŋ i ye i kuŋo tiliŋ buŋo buŋ ne, niŋ i la kodoo, moolu ka i coocoo le ka i wuuru. I ka a je ko wuloolu le mu i ti. Wuloo, i ɲanta muŋ ne ke la, niŋ a ye i bee waliŋ na, i dokoo sika, i ye a bayi. I ye kati kutoo taa, i ye a buŋ. Walla i ye keɲoo taa, i ye a fayi a kaŋ, baadiŋolu. Ɲiŋ nte moo barakamaa ti de, ɲiŋ mu Gambia tayilaalu le ti. Bari i maŋ a je Ala ye mantaa beŋ Gambia diŋolu. Ŋa ɲoo moyi. Ŋa ɲoo moyi. Gambia diŋolu fahaamute, n kuninta, n kalamutata. N na moolu mennu be tubaabuduu, diasporas, ali ye a kata baake, ali ye a kata baake, ali ye kati kutu laa a kaŋ. Gambia la ɲiŋ politique nooriŋo meŋ bii Adama Barrow niŋ Dembo by Force niŋ a la moolu be a kaŋ. Niŋ alitolu diasporas nte, wallahi ɲiŋ politique nooriŋo a be Gambia tayi la le. A be Gambia tayi la taj. Bari moo kuruŋo, a faŋo le ka, i maŋ a je Adama be a fo la, a ko wuloo ka, a ko, i la fonkoo a tondi, i la i ɲooborinoo ka a boriŋ keɲoo le kono, bari ate be a ɲoobori la sewo le kono. Wo le mu Ousainou Darboe ti. Wuloo ka a boriŋ sewo le kono. Ousainou Darboe fele a ye Adama Barrow boriŋ sewo kono. A te tooɲaa fo la. A ye kumoo fo daa wo daa, a si a tiɲaa. Dembo by Force ye a fo daa wo daa, a si a tiɲaa. Dembo fele bii a nimisata, a jaakalita. A faŋo wuluu saatoo kono, moolu be a dooyaa kaŋ, i be a neŋ kaŋ, aniŋ a la dambeelu. Niŋ a tambita ɲiŋ to, i si a wuluuɲaa faŋo faa a ye. Keebaa meŋ ye a loŋ ko i te tooɲaa fo la, keebaa meŋ ye a loŋ ko i be ke la naafikoolu ti ali faalu dammaalu teema. Wo ti m be a fo la ko, baadiŋ Gambiyanoolu, Dembo By Force mu moo kuruŋo le ti, Adama Barrow mu moo kuruŋo le ti. I doodoo maŋ beteyaa. Kaatu ko, idea meŋ Yahya Jammeh lafita a loo la jaŋ, a maŋ a noo. Dembo By Force lafita wo le duŋ na n kono puru ka fitinoo naatindi n dammaalu teema. Puru meŋ si ɲiŋ electionoo tiɲaa noo, ali a fo a ye ko a maŋ a noo, moo kuruŋo le mu a ti. A te a noo la. Adama Barrow lafita wo le la, ali a fo Adama Barrow ko moo kuruŋo le mu a ti, a te a noo la. Gambiya diŋolu kuŋo faata le, Ousainou Darboe kuŋo faata le. Politikoo wo, a banta le. Ala ye meŋ mansayandi, m bee ŋa wo loŋ ne, ŋa taamanseeroo je le. Wo to m be a fo la le ko, ali ye muɲoo niŋ sabaroo meŋ ke biriŋ Yahya Jammeh la taayimoo kono, Ala naata naa ali joo Adama Barrow la, hani bii Ala maŋ tanoo ke de. Niŋ Ala maŋ ali joo Adama Barrow la, i ye a je teŋ nuŋ m be seli la ɲoo kaŋ ne, aduŋ wo maŋ koyi. Wo le ye a tinna Ala ye moo kuruŋolu bee fintindi. Because niŋ a ye a tara Adama Barrow la mansakundaa maŋ soto, n te a loŋ na jumaa le mu suluu saajiimaa ti. N te a loŋ na jumaa le mu moo tolliŋolu ti, jee ne mu moo kendoolu ti. Bari bii a koyita Gambiya diŋo bee la. NPP patiyo, biriŋ i la leader to Adama Barrow fo duuma, a bee moo kuruŋ, kiliŋ te jee meŋ ka tooɲaa fo. A bee haasidi, a bee naafiki. Nte le ye a fo, nte Ba Dembo Jadama, nte le ŋa a fo. M be jaŋ Gambiya bankoo kaŋ jaŋ, m maŋ taa daa wo daa. Meŋ ye ali kuruyandi, meŋ ye ali ke haasidoo ti, aniŋ faasikoo, a be m bulu, a be Gambiya diŋolu bulu, m bee ŋa a loŋ. N te chance dii la ali la de. Bari alitolu lafita Gambiya le teyi la. Ali lafita Gambiya le teyi la. Bayiri Adama Barrow loota jaŋ ko operation 3 years, ate le ye tear gasoo fayi kaŋ, ate le ye buutee, ate le ye moolu barama. Ɲaatonka kendoo te maŋ ɲaŋ na ɲiŋ kuma fuuruŋo fo la i daa la. Ɲaatonka kendoo maŋ ɲaŋ na ɲiŋ kuma nonsense-riŋo fo la i naŋo la. Ite ko ite ka wo moolu le mara. Bari Adama, ntolu be meŋ ke la Adama la, ntolu te a buutee la de. M be Adama muta la ŋa a sindi dulaa kiliŋ. After the election, sii kiliŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ si finti ɲiŋ bankoo kaŋ, a bee be remain la, because ntolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Sii kiliŋ maŋ siyaa sii kiliŋ ti jaŋ. Ɲiŋ siyolu bee le be kartoo fayi la ka président tomboŋ. Aduŋ ɲiŋ siyolu bee sonta ka président kiliŋ tomboŋ. Aduŋ i bee sonta i be moo kuruŋo le bondi la jee. I bee sonta i be moo kendoo le samba la naŋ. Woto wo moo kendoo, Ala ye wo le tomboŋ, wo le be ke la jumaa ti n na miiraloo to aniŋ n na katoo to, wo le mu Ousainou Darboe ti. A ye ŋaniyoo meŋ soto bankoo ye, bankoo be a joo la wo la, Ala be a joo la wo la. Woto baadiŋolu, ali kana tuluŋ feŋ na siniŋ saama meŋ si n dundi ɲoo la. Ali muɲata, ali sabarita, fo ali futata bii tiloo to. Woto m be a fo la ali ye, wo muɲoo niŋ wo sabaroo, ali ŋa continuer wo kaŋ. Dembo by Force, moo kuruŋo le mu, ate le ye Adama niŋ Ousainou Darboe fayi ɲoo kaŋ. Ate le be UDP niŋ Adama Barrow teema. Ate le mu naafikoo ti ɲiŋ patiyolu bee teema. Ŋa meŋ loŋ Dembo niŋ Adama teema, ŋa meŋ loŋ Dembo niŋ UDP teema, wallahi, niŋ ŋa a bee fo, moolu te n na audio bee lamoyi la. Because audio be jamfa la baake. Yoo, m be a fo la ali ye, political tools, political jooraŋolu, ali ŋa i landi saayiŋ, ŋa taa negotiation table, wo le mu karte fayoo ti. Moo wo moo ye daameŋ ŋaniya ko wo le si bankoo samba noo, i ye i la katoo samba, bari Adama Barrow, moo kana i la katoo dii wo la de. Wo mu bankoo la Ibuliisa le ti. Ibuliisa duŋ, Ala be a jani la luŋo meŋ, a te Ibuliisa dammaa jani la. A be a niŋ Ibuliisa dambewo bee le jani la. I jaakalita, i jomolita, wo le ye a tinna i ko ka kodoo le bondi, ka a la minister ses, ka kodoo dii i la, i ye a loŋ ne ko Adama feleta le, wo kodoo meŋ a ka a dii i la, munaali ye a miira ko i be karitaŋo saŋ noo la le? Hani, wallahi, ɲinnu te karitaŋo saŋ noo la. A kamanta ko, NPP nkoolu mennu loota Adama ye, i maŋ kutu teyi, i maŋ feŋ, Adama be wo lelu joo kaŋ. Ka a fo n na mansakundaa be n feleta le, n be taa kaŋ ne, bari ali fanaŋ si feŋ soto ali be meŋ domo la. Wo le ye a tinna a ye a la ministalu aniŋ a la moo kantiyolu, a ye kodoolu dii i la ko i ye karitaŋolu saŋ. Hani, i maŋ taa karitaŋo saŋ de. N ko moo wo moo mu forodiŋo ti, wolu bee be UDP le. Moo wo moo mu bankudiŋ kendoo ti, wolu bee be UDP le. Aduŋ UDP diŋo te wo la karitaŋo saŋ noo la niŋ i si a tiɲaa. Wo to i dammaalu la karitaŋolu, i be wo le saŋ na. I ye a loŋ ko ite mu NPP nkoo le ti. I ye naa i ko i ye ko Adama la mansakundaa ka taa le. Wo to i fanaŋ ye ɲiŋ 10,000 dalasoo taa. Niŋ dimbaayaa moo 10 ne be i bulu, i ko i ye ɲiŋ 20,000, 30,000 wo taa. Because Adama ka taa le, aduŋ ali bi naa maŋ tooroo le soto la. Bundaalu bi naa soroŋ na ali ma le. I be wo kodi janjaŋo le, bari i maŋ karitaŋo saŋ noo de. I te karitaŋo tiɲaa noo la jaŋ, meŋ si ke UDP karitaŋo le ti. Because Ala le ye tenkereŋ, Ala le ye waaɲaari, dankoo mutata i ma. Ali kana sila feŋ na. I lakatita le, i waaɲaarita, i tenkerenta. Adama niŋ a la mansakundaa, i tiɲaata le, i ye i faŋ tiɲaa, kandiyolu le mu ti, i ye i faŋ mala. I ye i faŋ mala fo kandi juloo boyita. Wo to ceasefire be soto la bii, saama, political war bee be stop la. Politikoo la soojaaroo bee be muru la, bee la base. N bi taa negotiation board, puru ka bankoo ɲaatonka kendoo tomboŋ, meŋ be Gambia samba la in a heaven. Wo le mu jumaa ti? Ba Ousainou Darboe. Ala le ye a tunkaŋ a kamma. Ala le ye a daa a kamma. A kuyaata meŋ ye, a diyaata meŋ ye, Ala ye a daa meŋ na, a be wo soto la le. Bari n be siyo bee kumandi la ko, ntolu le mu baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Ntolu le mu baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Ali ŋa ɲoo muta. Ŋa hina ɲoo ma. Ŋa sabari ɲoo ye. I ka wuliyaali mennu fo a ye, ali ye. Ko niŋ Ousainou Darboe gaɲeeta jee, i be siyo bee bayi la le. A be faniyaa, a be faasikiyaa niŋ haasidiyaa, naafikiyaa. Sii jumaa le tambita sii jumaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ? Sii jumaa le kiliŋ be peresidaŋo tomboŋ noo la, baadiŋolu? Sii jumaa le be peresidaŋo bayi noo la jaŋ, a la sii doolu maŋ kafu a ma, baadiŋolu? Bari niŋ moo wo moo laata i la wo kumoo la, ite niŋ itolu bee kaaɲanta le de. Ite niŋ i bee kaaɲanta le de. Ala ye Gambia tawuŋ ne. Gambia nanata fitinoo soto la, meŋ si a tinna noo, n te muru noo la ɲoo kaŋ. Daa la fitinoo, politikoo la fitinoo, a banta le de. Wo to ali ŋa sabari ɲoo ye, ŋa hina ɲoo ye. Dembo by force la ɲiŋ kuma kuntaŋolu, ali i mondomonda, ali ye a buŋ a la. Aniŋ Adama Barrow la kuma kuntaŋolu, ali i mondomonda, ali ye i buŋ a la. Ali ŋa wuree niŋ wurewo niŋ maloo niŋ dooyaa ye boŋ ɲiŋ mansakundaa to. December, on Sunday, ŋa n na mansakundaa kendoo jubilee ti. Jubilee sono, moo kana tiɲaari ke, moo kana wandi feŋ kasaara, moo kana ɲapi moo kaŋ. Ala la niŋ sewoo yitandi. Ali ye kosi feŋolu kosi. Ali ye domori diimaalu domo. Ali ye doŋ. A diyaata ali ye ɲaameŋ, ali ye wati fata wandi feŋolu ma. Kayiroo, i buka a welcome fitinoo la. Kayiroo la kana, ali kana welcome fitinoo la. Niŋ itolu ko fitinoo, ntolu ŋa bori fitinoo la. Ŋa a yitandi le ko Gambia is a smiling coast and peaceful country. Wo to ɲiŋ ne mu n na ali dandulaa ti, fo jubilee sono la audio meŋ n bi naa dii la, congratulation. N be moo bee tentu la, n be moo bee jayi la. N be a start la n na party leader, Ba Ousainou Darboe, a keta sabarilaa ti, a keta muɲalaa ti, a keta katalaa ti, a kata baake. A la moolu tenteŋ, a ye i londi sila kendoo kaŋ, a ye yaamari ke yaamari diimaa la, a ye yaamari yaamari kendoo la, puru n bee la nafaa be daameŋ. N be a fo la Ba Ousainou ko a baraka. Ala maa i siimaayaa la, Ala maa i mee la ɲaato. I maŋ a je kumoo bee be fo la. I la leadership kendoo bi naa, i la ɲaatonkayaa kendoo, wo le bi naa kaŋ a taamanseeroo dunta. I sisoolu kono teyita, a ka munta ko kaafiroo niŋ i ye a buntaŋ Alkuraanoo la sisoo kono, wo le ɲaamandi, wo le ɲaamandi. Bari i la mansayaa, i la ɲaatonkayaa, i be a je la, hani niŋ i ɲaa teyita, i be a je la le. N be i kontoŋ na, n be i tentu la, n be i jayi la, i la sabaroo kaŋ. Niŋ a bota wo to, UDP la commando Modou Sabally, n be i kontoŋ na baake, i ye a kata, i ye a kata, i ye moo kendoolu naatindi UDP. I maŋ i naatindi Ousainou ye de, i ye i naatindi i faŋo le aniŋ i la banku diŋyaa kaŋ. Bayiri Ousainou fanaŋ, a ye a niyo le laa bankoo ye. Woto n be a fo la i ye a kata baake. Niŋ a bota wo to, Daye Forage, mennu bee ka diyaamu audiolu to, Lamin Sadam Saɲaŋ ɲolu to, Sirifu Siise ɲolu to, King Sport ɲolu to, Bakary Kabendu ɲolu to, Bakary Kabendu ɲolu to, ka taa Daye Forage, mennu keta Moro Danfa ɲolu, Sweden, n be ali bee kontoŋ na baake, ali ye a kata, ali ye a kata. Ali ye ali bulufeŋolu naati, ali ye ali daalu bondi, ali la énergielu, ali ye tooɲaa yitandi, tooɲaa sabatita. Woto n be a fo la ali ye, ali ye a kata baake. Moo wo moo niŋ ate ka diyaamu forumoo la, i ka tooɲaa yitandi moolu la, i ka siloo yitandi Gambiya diŋolu la, meŋ mu sila kendoo ti. N be a fo la ali ye, ali ye a baraka baake. Political war is over. UDP has win the battle. Now with UDP la sojaroolu, niŋ a diyaata Ala ye saama, a bee be resume la back to the base. UDP la kayiroo sojaroolu bee be resume la back to the base, fo janniŋ n be n na mansa toloo la. N si a fo ali ye ko, Gambia mu Gambia le ti, Gambia is one Gambia, one people, one nation. Woto n be a fo la ali ye, mennu be Gambia bankoo kaŋ fanaŋ, Karim Touré ɲolu, ali ye a kata baake. Faalaŋ Sonko ɲolu, ali ye a kata. Yakumba Jaiteh, ali ye a kata baake. Ali ye ali la party leader ɲiŋ faasaa, ali ye Gambia faasaa. Mayor Rohey Malick Lowe, ali ye a kata. Mayor Talib Bensouda, a champion of human rights, a champion of peace, Talib Bensouda, i ye a kata baake. I ye fondinkewolu sama naŋ UDP kono, ali ye a kata. Baadiŋolu, ali i lamoyi baake. Gambia mu ntolu le taa ti, Gambia mu youthsolu le taa ti saama. Ali n kana Gambia tiɲaa n na saama dindiŋolu ye. Ntolu taalu banta le de. Bari n na dindiŋolu mennu ka naa, niŋ ŋa Gambia bula a tiɲaata, wallahi hani ka alikiyaama niŋ i si kiiti. Woto ŋa meŋ too fo noo, n maŋ meŋ too fo noo ɲiŋ audio kono, n na kanoo niŋ n na kontondiroo siita ali bee ma. N niŋ mennu bee denta politikoo la, n maŋ ɲoo dooyaa. Ŋa ɲoo samba kayiroo niŋ sooneyaa la, fo n lafita meŋ na, n buloo laata a kaŋ, wo le mu UDP la winoo ti. Ŋa a je le, ŋa a je, n seyita ŋa a je, aduŋ ŋa a loŋ ne ko, alhamdulillahi, December on the 5th, declaration meŋ be dii la, wo le mu wiyoo, Ousainou Darboe. Wiyoo, Ousainou Darboe. Woto n be a fo la ali ye a baraka baake, ali baadimmaa le mu, Ba Dembo Jadama.